subscribe to my channel and also press អញ្ញាតគបិបសួរប្រិយប្រដ្ឋស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel Pro KH Official ញូទៀតហើយបាទសំឡេងនៅអត្តបទដកស្រង់បាទខ្លីៗចំនួន 3 មកជម្រាបជូនដល់ប្រិយប្រដ្ឋអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី 1 អសូណាម្នាក់ទើបអាយុ 3 ឆ្នាំនិងម្នាក់ទៀតអាយុ 11 ខែ លេបកាក់លេបមជុលចូលទៅក្នុងពោះម៉ែភីឡើងស្លេកមុខយកទៅពេទ្យភ្លាមៗអញមិនចឹងទៅវិញហេតុអីបានជាធ្វើប្រហែសយ៉ាងនេះបាទប្រិមត្តនេះគឺតកតើងនឹងរឿងរ៉ាវកើតឡើងទៅលើបាទក្មួយប្រុសបាទតូចតូចមែនតើដោយអាយុ 3 ឆ្នាំម្នាក់បាទលេបកាក់ហើយម្នាក់ទៀតបាទទើបតែ 11 ខែនោះទេបាទលេបមជុលបាទអូស្រីមែនតើ បាទទីទៀតយើងមកតាមដានមើលថាតើលោកគ្រូពេទ្យបាទជួយសង្គ្រោះបានដែរឬទេអត្តបទទី 2 នឹកពេករហូតដល់យំលក់លះហាលអស់មិនតន់អរទេមកមើលឆ្កែសំណត់នៅឆ្លៀតវិចបាយទឹកមកផ្ញើទៀតប្រិមិត្តនេះគឺតកតងនឹងអ្នកមីងម្នាក់ឃើញថាគាត់បានឆ្លាញ់សັດឆ្កែមែនតើដោយអ្នកមីងបាទ គឺថាបាលីសក៏មិនតន់អស់ក៏នៅតែមកមើលឆ្កែសំណប់ចិត្តបាទនិតគ្នាណាបាទនេះហើយជាទឹកចិត្តអ្នកឆ្លាញ់ឆ្កែអ្នកចិញ្ចឹមសត្វបាទទើបយល់បាទទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តវត្តទី 3 ស្រីម៉ៅប្រែហើយលិនសោម៉ាបង្ហោះរូបថតតាំងពី 2017 ធៀបនឹង 2023 ឃើញថាក្រមុំសដូក ខណៈអាយុទៅតែបាទតែប្រហែលទៅបាទប្រិមិត្តបានស្គាល់ហើយតារាចម្រៀងវ័យក្មេងបាទលិនសោម៉ាអតីតបាទប្រឡង The Voice Cambodia នោះបាទឥឡូវនេះឃើញថាពេញក្រមុំសដូកបាត់ទៅហើយបាទអញ្ចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំង 3 នេះដូចតទៅម្នាក់ទៅអាយុ 3 ឆ្នាំនិងម្នាក់ទៀតអាយុ11ខែលេបកាក់លេបមជុលចូលក្នុងពោះ ម៉ែភីឡើងស្លេកមុខយកទៅមន្ទីរពេទ្យភ្លាមៗកាលពីថ្ងៃទី 4 មករាឆ្នាំ 2023 កន្លងទៅនេះផ្នែកថតឆ្លោះព្យាបាលជំងឺប្រព័ន្ធរំលាយអាហារនៃមន្ទីរពេទ្យជ័យវរ្ម័នទី 7 មន្ទីរពេទ្យគន្ធបុប្ផាទី 3 ខេត្តសៀមរាបបានធ្វើការឆ្លោះចាប់យកកាក់ចេញពីបំពង់អាហារនិងមជុលចេញពីក្រពះលើកុមារ២រូប ករណីទី 1 កុមារាមានអាយុ 3 ឆ្នាំមកពីស្រុកសៀងប៉ាងខេត្តស្ទឹងត្រែងបានចូលមកសម្រាកនៅអគារសង្គ្រោះបន្ទាន់ទី 2 ដោយសារតែលេបកាក់ចូលក្នុងបំពង់រំលាយអាហាររយៈពេល 3 ខែមកហើយដោយសារតែឪពុកម្ដាយរបស់កុមារារូបនេះពុំមានលទ្ធភាពធ្វើដំណើរទៅធ្វើឲ្យគាត់មានការយឺតយ៉ាវក្នុងការមកទទួលការព្យាបាលដោយឡែកចំពោះករណីទី 2 គឺកុមារាមាន អាយុ 11 ខែមកពីស្រុកពួកខេត្តសៀមរាបបានចូលសម្រាកនៅអគារសង្គ្រោះបន្ទាន់ទី 1 ដោយសារតែបានលេបមជុលចូលក្នុងពោះរយៈពេល12ម៉ោងគួរឲ្យដឹងផងដែរថារកការព្យាបាលទាំងអស់នៃមន្ទីរពេទ្យគន្ធបុប្ផា គឺមិនកាត់ថ្លៃនោះឡើយសម្រាប់មនុស្សទាំងអស់ដោយគ្មានការរើសអើងបាទប្រិមិត្តនេះគឺតកតើងនឹងករណីកុមារា២រូបបាទស្រាប់តែលេបកាក់លេបមជុលបាទគួរឲ្យញញើតមែនតើដូច្នេះហើយមេត្តាបិតាបាទអាណាព្យាបាលបាទគួរតែប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់បាទកូនៗកុំឲ្យកាន់របស់នេះរបស់នោះ ជាពិសេសអីក្របឃ្លីអីហ្នឹងតែមិនស្រួលហ្នឹងបាទលេបយុទ្ធបត្តិអគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតទឹកពេជ្រហូតយំលោកលីហាលអស់មិនតន់អស់រទេះមកមើលឆ្កែសំណប់ចិត្តនៅឆ្លៀតវិចបាយទឹកមកផ្ញើទៀតថ្មីៗនេះអ្នកលោះលីហាលតាមរទេះមួយរូបបានធ្វើឲ្យមហាជននៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមជាពិសេសអ្នកស្រឡាញ់សត្វចិញ្ចឹមបាននាំគ្នាសម្ដែងក្តីអាណិតអាសូរ នឹងរំជួលចិត្តក្រោយស្ត្រីរូបនេះអង្គុយយំអង្អែស្ដាយសັດឆ្កែជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្លួនដែលបំរុងឲ្យទៅម្ចាស់ថ្មីព្រោះមូលហេតុផ្ទាល់ខ្លួនចំពោះរឿងរ៉ាវនេះតាមរយៈ Facebook ឈ្មោះថាពូជ្រួញត្បូងធម្មជាតិបានបង្ហោះវីដេអូរៀបរាប់ពីករណីស្ត្រីខាងលើឲ្យដឹងថាមូលហេតុដែលស្ត្រីខាងលើតម្រូវឲ្យឆ្កែជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្លួនទៅកាន់ម្ចាស់ថ្មីក៏ព្រោះតែប្តីមិនឲ្យចិញ្ចឹមពីបាកមើលថែម្យ៉ាងគាត់ថាគាត់ឆ្នាំទន់ចាយ គឺมันឲ្យគាត់ចិញ្ចឹមឆ្កែរួមទាំងឆ្កែតែងតែរស់រើក្នុងផ្ទះទៅប្តីมันឲ្យចិញ្ចឹមហើយក៏សម្រេចចិត្តឲ្យទៅគេទាំងអាឡ័យតាមប្រភពខាងលើបានបន្តឲ្យដឹងទៀតថាជារៀងរាល់ថ្ងៃស្ត្រីខាងលើតែងតែរញរទេះលក់លិហាលហើយដាក់ឆ្កែនៅក្រោមជាមួយដោយក្តីស្រឡាញ់ចិញ្ចឹមមើលថែដូចកូន
tư nà bột ná tư tàm chì mùi. Chị chông kéo sẽ trái khăn lưu bàn xâm ra chất áo chì kai chì tì sở lành rồi bọc luôn. Tư căn mà chạp hê đá nơi chật bà tè rồi bọc luôn đào xung khâm thá. Nơi bê đài luôn ô rô tê lụa lì hạ cà tàm ní. Bán khương chì kai rồi bọc luôn chì riêng rọt ngay. Bà tá chiêng áo tư nẹ chì ngái trời khliết bụng bàn khương chì riêng rọt hốt. Bàn tóc bì bàn xâm ra chất áo chạp mây rồi hài nô. À với đạt vơi áo mà hạ chôn tục chất mình rùm chù mình bà nốt. Cứ bê đại khương sẽ trầy lúc này bàn vịt bài tắc ao sát chế tì sở lành rồi bỏ quát. Nâng ông cưới mơ về xì, ông ai với. Bê đại quát bàn lụ lì hà mà đóng. Đại rục hiệp nụ bàn đọ chọp chết. Nét đại miền bài đống sở lành sát tiếng o. Bài phát mất này kì tệ tờ nâng cả rần này. Sẽ trầy mà nẹ bà sở lành chặt cái ná. Bà đau xa tại phát đầy ạch ao nhìn châm. Rồi cài phát đại chẳng chạy đào. Mà chẳng đăng hơi thả chắc cái về rồi phương chân. Ở con phần mật xuống bà chọp nơi ạc tập bạc này hay dơ mà tạm đàn nơi ạc tập bạc mùi tiết. Sợi khám mái bài chìa sợi xo lên sao má. Bông hoa rụt thốt chân nằm bì bòn đọc phẩm bí thiệp nâng chân nằm bì bòn mà phải bấy. Khánh thạc rồi mông sợ đốt chân nằm nì, miền ả dụ đỏ tơ. Nị dây đo lên sao má bài mật mùi chùm nuôn cho bà chìa nạc khởi phí liêm thả rụt miếng. Thả rụt niêng chìa mà chạp biên được nông cam vị thế bà lòng chùm riêng. Cái rạc nông xuân rồi bà sát thân này tụp. Rồi bà sát thân này tụi rồi tuốc bao lịch tập muối. Đào bề nốt nên tụi tụi bán chạy lịch phê lịch muối. Chứ muối nâng tạc bạ chùm đuôn bàm bay lên riêng. Nơi bên này lên sao má thật nơi nông vầy cổ mà rập hiệp này lai. Chứ muối nâng rụp hiếp làng tổ chờ lắng. Xâm lên bà em thường ngôn bì rù hồ rần đóm. Thôi ai cực này đã đạp xâm lên niêng hạ. Nóm khí lòn mọt ra sao bì xa mặt đập hiếp đó chá cầm rò mùi nê phong đài. Thật nơi khăn vầy chung tung ở dụ đọc rồi mùi chân nắm lên sao má. Cậu bàn bằng hành vật thầm biên nơi khăn nông cảm vị thi chung riêng lũng đập bì phục lốt. Khám bốn điên ai đò rồi đời ca tì bây khăn nông chân nắm bì phong đọc rằm phí. Đôi nơi vẹt giặt ổ đi sân bàn lược bót chung riêng. Mê cầm bông phiền hai dụng một thôi ca bỏ trái. Với ai cơ nạ cầm mạc cá tờ sao vẫn đạch bì mòn. Chia xa mặt tập hiếp lên sao má khăn bồn nà. Con niếng nơi tay mình ai bởi trên cho mùi nâng bạch chốn bạch khả nề rí đo tây tiết đại thơ ai rụt niếng. Nơi thật lạc nơi vẹp bạc còn đạp đạch bọt. Cái mốc lên sao má bàn cho rùm bà lông được nông cầm vị thí được mát sinh gơ Cambodia rồi đời ca tìm mùi. Hai chị lật tập hóa tụ bàn trầm thập thù có dùm lên cổ ôn cổ ai rụt bọt niếng. Nơi tay đọa chóp nông cổ ai bạch đông nạ còn trô đọt ai. Đại lệch mạch thầm mạch nít sở bê đại cam vị thí bà lòng chùm riêng lũng đập bị phục lốt đợi vòi Cambodia rồi đời ca tỷ bấy. Bà ca chật chạp đàm hỏi nu. Tam dạ ca bằng hò xa, một đò chạp chạp ní. Sáp ta đà ra chùm riêng linh sau má, có bàn chô khẩu mân kông ca phò nu chìa phía xa ông kê thá. I can wait. Đãi miên này chìa phía xa khả mạ tha, mình ai rộng chạm bàn. Kroi bì bằng hai bầm nóng, chóng chô ruông bà lòng cam vị thí lũng đập bị phục lốt khăng lơ đi rồi mốt. Nơi thường ngày tìm bốn khai mặt ra cho nàm bì bọn phí bì ní. Linh sao má bàn bằng hò rụt thọt bì sẵn lạc thuôi ca bì thiệp ní. Đôi đã khắp chân thà bì bọn đọc rằm bí vì ế bì bọn mà phí bây. Tạm dạ ní nạ còn trú bàn cho khẩu mân bì thác. Bì bọn đọc rằm bì mên cổ bì bọn mà phí bây mên bà đây. Trái khám áo bà chì sợi xo bình trầm mong bát bì bọn đọc rằm bí ở dụ đọc rằm mùi chân nám. Bì bòn đọc rằm bây ở dụ đọc rằm bì chân nằm. Bì bòn đọc rằm bún ở dụ đọc rằm bây chân nằm. Bì bòn và phê ở dụ đọc rằm bún chân nằm. Bì bòn và phê mũi ở dụ mà phê chân nằm. Bì bòn phê bì ở dụ mà phê mũi chân nằm. Bì bòn và phê bây ở dụ phê bì chân nằm. Chúng phố không mân đại khuôn bên phần đầy nút sao má tọc vinh tha. Nơi cờ mong ha, mách tha kì mình phần đầy chân. Và phần mất này kì tệ tơ nâng đà ra chùm riêng sợi quay khuyến. Linh sao má, hơn tha cờ lo mộc. Bạn phải lòng và chênh đây, hay khá có bạn chọc chơi lịch phí, khá có ọt bạn phải lòng. Bạn lần này cứ tham biên bầm nón, trong phải lòng đợi vội Cambodia rồi đợi cả tỷ bệnh. À con bệnh mệt xong đạp cả tạm đàn nơi ạch tập bạc lấy thằng bệnh này.